Fa te fito ia mea mooni nei hoko o hange ko le koti e toi amon mona, fa wha mooni e taha o si suka laisi. Pena ia iha tangata ia te ki tau tolu ko no hingoa ko apnetai. Pena e kamata kene ki kite. Ko pe kau mai he iki kia te au. Apnetai, ke ki kite ki hau kakaini, e ko nau whakawhewheka o nau loto ki e ngai polopola e iki. Ko i kai te nau whakatomala me nau ngahi ngawe kovi. Pe au polopola peheni e iki. E hoko pehe, e whakapopula i a tau tangatani, ko e uhi ko e nau angahala. Te hange e mahuinga o e mo ui a tui ko noa, ko a kofu i a loto a kakaha. O hai aki mautolu, ke whamaui aki mautolu. Oia. Kai ke nau whakatomala, e whaka auha ki nau tolu e iki o osi osinga maari e me e punga o e mamani. Ka tēnau kei tuku peha le kot, me whakatolonga ia e iki, mai ka hipure aga kehe aia e mau e ponua. Awe ia ke tui. Oia. Ave ia. E hau tui. E hoku tui. Kua mau omi ha tangata kia te koe. Aia ko ki kite ai kovi ki ho kakai. E okune pehe e whaka auha e o tua aki nau tolu. E okune ki kite i foki. E hoko ai kovi ki ho mo ui. E okune lea whakaka o pehe kua wholofola kia e eiki. E okune pehe e hoko eni kotoa kia te koe o ka pau e ikai te ke whatomala. Ko fu kovi ko ke whai. E anga hala kua whai e ho kakai, ai au tatonu ke whakahalaya ia ki tau tolu e o tua. E whamau ia ki tau tolu e tangatani. Whakahu ia ki Pilisone.